Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pada kesempatan kali ini kita masih diberikan kesehatan sehingga kita dapat berbagi dan bertukar wawasan terkait materi yang akan disampaikan oleh saya dan teman-teman lainnya. Yang saya hormati Bapak Suhendra, Sarjana Teknik, Magister Teknik, selaku dosen pengampu dari mata kuliah proses manufaktur di kelas Y5. Dan juga rekan-rekan seperjuangan saya di kelas Y5 yang saya sayangi. Perkenalkan, nama saya Yazid Setiawan, mahasiswa dari program studi Teknik Industri Fakultas Teknik Universitas Pelita Bangsa. Di sini saya sebagai moderator sekaligus leader dari kelompok 3 yang akan memandu presentasi ini selama beberapa menit ke depan mengenai fungsi dan peran welding atau pengelasan dalam industri manufaktur. Di akhir presentasi ini nantinya Bapak dan rekan-rekan semua akan memahami fungsi dan peran welding atau pengelasan dalam industri manufaktur. Selain itu, di akhir presentasi nanti saya akan memberikan kesempatan kepada rekan-rekan saya untuk berdiskusi terkait materi yang telah disampaikan. Sebelum melangkah lebih jauh, alangkah baiknya kita berkenalan terlebih dahulu dengan anggota kelompok 3 yang sudah mengorbankan waktu, pikiran, dan tenaga demi terciptanya presentasi ini. Yang pertama ada saya sendiri, Yazid Setiawan, selaku penanggung jawab dalam kelompok ini. Selanjutnya ada Mas Helmi Guntur Saputra, selaku orang yang berjasa dalam pencarian materi presentasi ini. Dan yang ketiga ada Mbak Alfia Diwahyuni selaku penyusun materi dalam bentuk PowerPoint di kelompok ini. Dan yang terakhir ada Mbak Hermisa Wilan Putri yang berjasa dalam perekaman video dan editing ini. Yang pertama ada sejarah welding. Asal mula las untuk menyambung logam berada jauh di abad perunggu dan sulit dilacak kapan istilah las mulai dipakai. Pada tahun 3000 sebelum Masehi, bangsa Mesopotamia telah menerapkan proses solder tunak. Tanduk rusa disolderkan sebagai relief hiasan. Beberapa ahli sependapat bahwa 4000 tahun yang lalu bangsa Mesir telah mengenal cara menyambung logam dengan proses pemanasan dan penekanan. Salah satu bukti ditemukan di lembah daerah kerajaan pada tahun 1922 yang mengisyaratkan bahwa peti jenazah Raja Tutankhamen diperkirakan dibuat sekitar tahun 1360 sebelum Masehi dengan melibatkan proses pengelasan. Proses yang dilakukan pada saat itu adalah proses las tempa. Berikut ini saya akan menjelaskan sedikit proses perkembangan mesin las dari masa ke masa. Pada tahun 1885 sampai 1900 telah ditemukan las busur pertama, las resistensi, dan las gas. Alat-alat las busur dipakai secara luas setelah digunakan dalam praktek oleh Bernandes dalam tahun 1885. Dalam penggunaan yang pertama, Bernandes memakai elektroda yang terbuat dari batang karbon atau garbit. Selanjutnya, di tahun 1889, Zerner mengembangkan cara pengelasan busur yang baru dengan menggunakan busur listrik yang dihasilkan oleh dua batang karbon. Tahun 1892, Slavinov adalah orang pertama yang menggunakan kawat logam elektroda yang mencair karena panas yang ditimbulkan oleh busur listrik. Di samping penemuan Slavinov, dalam las busur dengan elektroda terbungkus seperti diterangkan di atas, pada tahun 1886, Thomson menciptakan proses las resistensi listrik. Goldsmith menemukan las termit dalam tahun 1895 dan dalam tahun 1901 las oksi asetilin mulai digunakan oleh Foch dan Pichard. Dan di sekitar pada tahun 1900, pada saat itu disebut masa keemasan pertama untuk pengelasan logam. Selanjutnya pada tahun 1926 sampai tahun 1940. Pada tahun 1926 masa keemasan yang kedua muncul dengan ditemukannya las hidrogen atom oleh Lungomir, las busur logam dengan pelindung gas mulia oleh Hobart dan Denner, dan ada juga las TIG atau tungsten insert gas
las MIG atau Metal Inert Gas, dan las SAW atau Submerged Arc Welding. Pada tahun 1950 sampai 1952, terjadi masa keemasan ketiga yang masih terus berlangsung sampai sekarang. Dengan ditemukannya cara-cara las baru, yaitu las tekan dingin, las listrik terak, las busur dengan pelindung gas CO2, las gesek, las ultrasonik, las sinar elektron, las busur plasma, las laser, dan masih banyak lagi. Yang kedua, apa itu welding dalam industri? Dalam perancangan manufaktur, penggabungan berbagai material pasti diperlukan. Bahan yang paling sering untuk digabungkan adalah bahan logam. Penggabungan logam dapat menggunakan metode yang paling banyak dilakukan, yaitu pengelasan atau welding. Pengelasan adalah teknik penggabungan bahan logam menggunakan bantuan energi panas, baik dengan atau tanpa bahan pengisi atau filler. Beberapa bahan logam membutuhkan proses dan teknik khusus dalam pengelasan. Bahan-bahan logam yang digabungkan disebut bahan induk, dan bahan yang ditambahkan untuk menggabungkan bahan induk adalah bahan pengisi atau filler. Pengelasan digunakan pada beberapa bidang industri. Contoh pemanfaatan proses pengelasan antara lain untuk menyambung pipa, memperbaiki struktur mesin yang retak atau patah, menyambung struktur bangunan, menyambung rel kereta, dan lain-lain. Yang ketiga yaitu apa fungsi dari manfaat dari welding. Yang pertama, fungsi dan manfaat welding yaitu menyatukan dua logam dan mendapatkan kekuatan sambungan logam yang melebihi dari sifat mekanik, yaitu kekuatan tarik, kekerasan, ketangguhan. Yang kedua itu untuk melapisi permukaan yang tebal, di mana melapisi kekuatan mineral agar mempunyai nilai kekerasan yang lebih tinggi dengan tujuan agar lebih tahan dari gesekan atau abrasi. Yang ketiga yaitu menghasilkan efisiensi dan sambungan yang baik serta dapat digunakan pada konstruksi kerja dengan temperatur yang tinggi. Yang keempat yaitu tidak ada batasan untuk kekebalan logam yang akan dilas. Dan yang kelima yaitu tidak ada kemungkinan untuk menghasilkan sambungan yang longgar. Yang keenam yaitu memiliki geometri sambungan yang lebih sederhana dan sangat kedap terhadap air, udara, dan minyak. Yang keempat yaitu apa tujuan dari welding? Dalam dunia industri, baik manufaktur maupun pertambangan serta perminyakan, pengelasan merupakan salah satu hal penting yang dilakukan di perusahaan, di mana pengelasan merupakan bagian tak terpisahkan dari pertumbuhan peningkatan industri, karena memegang peranan utama dalam rekayasa dan repair produksi logam. Pada era industrialisasi dewasa ini, teknik pengelasan telah banyak digunakan secara luas pada penyambungan batang-batang pada konstruksi bangunan baja, pipa-pipa saluran gas dan minyak. Dan luasnya penggunaan teknologi ini disebabkan karena banyaknya eksploitasi lahan baru, pertambangan minyak dan gas bumi baik di lepas pantai maupun di daratan. Yang kelima yaitu apa saja teknik dalam welding. Teknik pengelasan dalam welding berdasarkan cara kerja dibagi menjadi 4 macam, yaitu yang pertama itu pengelasan cair, di mana pengelasan cair merupakan teknik mengelas dengan cara memanfaatkan sumber panas, busur listrik, maupun sumber api gas yang berguna untuk memanaskan sekaligus untuk mencairkan sambungan logam. Yang kedua yaitu pengelasan tekan. Pada pengelasan tekan, sambungnya tidak dicairkan seperti pengelasan cair, namun sambungannya cukup dipanaskan saja, kemudian ditekan secara kuat sampai menjadi satu. Adapun contoh dari pengelasan tekan yaitu las busur tekan, las tumpul tekan, las resistensi, serta las ultrasonik. Yang ketiga yaitu pematrian. Berbeda dengan pengelasan biar serta pengelasan tekan, pengelasan pematrian merupakan teknik menyambungkan logam dengan cara sambungannya diikat serta disatukan dengan logam yang bertitik cairkan rendah. Dan yang keempat yaitu las tangset intergas atau TIG, merupakan cara mengelas menggunakan elektrode Wolfram. Teknik ini memerlukan sejumlah peralatan, contohnya mesin las AC dan DC, kabel elektrode, dan selang.
tabung gas pelindung atau argon beserta regulator/flowmeter, kawat las, bearing torch serta elektroda tungsten. Dan yang keenam yaitu jenis welding itu ada berapa? Dan macam-macam welding kategori komponen elektronik elektroda diantaranya ialah yang pertama yaitu solder metal arc welding, di mana solder metal arc welding ialah pengelasan yang menggunakan elektroda terbungkus yang ikut mencair dan sekaligus sebagai bahan pengisi. Elektroda berfungsi sebagai kutub negatif dan benda kerja sebagai kutub positif. Panas yang dihasilkan berasal dari adanya busur listrik yang menyebabkan elektroda dan logam dasar melebur secara bersamaan. Pengelasan SMAW digunakan hampir pada semua jenis material karena caranya yang sederhana dan biaya yang ringan. Dan yang kedua yaitu gas metal arc welding, di mana jenis pengelasan ini yaitu terbagi dalam dua macam, yaitu MIG metal intergas dan MEG yaitu metal active gas. Perbedaan keduanya adalah pada gas yang digunakan pada proses pengelasan. Proses MIG memakai gas mulia saja seperti argon, helium, sedangkan MEG menggunakan gas CO2 dan campuran dengan argon. Pengelasan GMAW biasanya digunakan pada pengelasan fabrikasi steel seluruh material CDCS menggunakan CO2 atau campurannya. Dan yang ketiga yaitu submerged arc welding. Dan di pengelasan ini yaitu di mana busur listrik dan logam cair dilindungi oleh flak cair dan lapisan partikel flak yang berbentuk granular. Proses pengoperasiannya dilakukan secara mekanik. Bila posisi pengelasan flat dan semi otomatis, bila pekerjaan membawakan kualitas yang las, di mana lasnya itu tetap konsisten. Dan yang keempat yaitu flak core welding. Hampir sama dengan pengelasan SMAW, pengelasan ini menggunakan elektroda berinti sebagai pengganti solid elektroda dengan digunakan menyambung logam terus. Inti logam dapat mengandung mineral, serbuk paduan besi, serta material yang dapat berfungsi sebagai shielding gas, oxidizer, dan menggunakan slag. Dan yang kelima yaitu gas tungsten arc welding. Pengelasan ini sering disebut sebagai tungsten intergas atau TIG. Dalam proses pengelasan ini, elektroda yang digunakan tak ikut melebur. Yang melebur hanya bahan pengisi yang biasa disebut dengan welding rod. Pengelasan STEW umumnya digunakan untuk merus secara DSCP, current elektroda negatif, untuk material CS, SA, TI. Sedangkan untuk pengelasan aluminium, magnesium menggunakan DCEP, menggunakan itu direct current elektroda positif. Gas yang digunakan adalah gas mulia, argon, dan helium. Lalu apa saja yang harus dikuasai oleh seorang welder? Nah, seorang welder ini harus memiliki sejumlah keterampilan teknis yang diperlukan untuk menghasilkan pengelasan yang kuat dan berkualitas. Oleh karena itu, keterampilan yang dibutuhkan oleh seorang welder antara lain, yang pertama, kemampuan membaca gambar teknik, kedua, menguasai berbagai teknik pengelasan, ketiga, mengerti karakteristik logam dan material lainnya, keempat, memahami standar keselamatan dan peraturan yang berlaku dalam pengelasan, dan yang kelima, memiliki keterampilan dalam penggunaan peralatan welding yang meliputi mesin las, regulator gas, dan berbagai peralatan lainnya yang diperlukan dalam pengelasan. Kemudian, apa saja peralatan K3 dalam welding? Yang sudah kita ketahui, proses pengelasan ini merupakan salah satu pekerjaan yang mempunyai banyak resiko atau bahaya. Jadi karena saat proses pengelasan itu berlangsung, maka bahaya seperti asap, cahaya pengelasan, panas, dan bahaya listrik itu akan timbul. Oleh karena itu, jika kita tidak memakai alat keselamatan las, maka akan membahayakan keselamatan kita bekerja. Jadi menggunakan APD las adalah hal yang sangat wajib. Jika kita memakai alat keselamatan sesuai standar, maka kecelakaan dapat diminimalisir. Di sini ada jenis-jenis alat keselamatan kerja welding yang dapat Anda gunakan adalah sebagai berikut.
Yang pertama, pakaian kerja las atau apron yang dapat melindungi seluruh bagian tubuh dari panas dan percikan las. Selain itu juga terdapat apron sebagai tambahan. Apron dada dan apron lengan ini terbuat dari bahan kulit, karena jika terbuat dari kain biasa itu akan melubangi pakaian kita. Jadi hal ini karena disebabkan tingginya temperatur percikan las. Dan yang kedua ada sarung tangan las. Ini berfungsi untuk melindungi kedua tangan kita dari percikan las atau sputter dan panas material yang dihasilkan dari proses pengelasan. Dan sarung tangan ini memang dibuat khusus untuk proses pengelasan. Dan yang ketiga ada sepatu las atau safety shoes. Ini terbuat dari bahan kulit. Bagian depan sepatu terdapat sebuah plat baja yang berfungsi untuk melindungi kaki dari kejatuhan benda berat dan tajam yang bersifat isolator, dan sepatu ini juga melindungi dari bahaya sengatan listrik. Kemudian ada helm las atau topeng las. Ini berfungsi untuk melindungi bagian wajah dari percikan las, panas pengelasan dari sinar las ke bagian mata. Topeng las ini terbuat dari bahan plastik yang tahan panas, yang berfungsi untuk melindungi mata dari bahaya sinar tampak dan ultraviolet saat melakukan pekerjaan pengelasan. Kaca las listrik ini mempunyai pengkoda nomor, yaitu nomor 6, 7, 8, 10, 11, 12, dan 14. Semakin besar ukuran maka densitas atau kegelapan kaca tersebut juga semakin tinggi. Jadi Anda dapat menyesuaikan yang cocok dengan kondisi mata Anda. Selain itu juga ukuran ampere yang digunakan, karena ampere yang besar akan menimbulkan cahaya yang lebih terang. Kemudian ada masker las. Ini berfungsi melindungi pernafasan dari bahaya asap, karena asap las ini berbeda dengan asap biasa. Asap las ini merupakan hasil pembakaran dari bahan kimia untuk perlindungan asap lasan dan juga pembakaran atau pelelehan dari material lasan. Oleh karena itu, asap las ini hampir seperti sabuk bersih dan sangat membahayakan alat pernafasan kita. Lalu bagaimana sih langkah-langkah welding? Pada teknik pengelasan ini banyak dicari oleh sebagian orang yang ingin belajar mengelas. Namun, beberapa teknik ini bisa kita temukan di bangku sekolah kejuruan atau teknik. Tetapi umumnya tidak semua orang mendapatkan pendidikan secara resmi. Oleh karena itu, kami akan memberikan beberapa langkah-langkah panduan mengelas yang baik dan benar. Yang pertama, membersihkan bahan yang akan dilas. Pakai palu untuk membersihkan kerak pada permukaan ruangan yang akan dilas. Gunakan sikat baja untuk hasil yang lebih optimal. Yang kedua, tempatkan bahan yang akan dilas pada tempat yang sudah disiapkan, baik itu memakai meja kerja atau hanya menempatkannya di lantai. Mengatur kerapatan di antara dua bahan, pakai klem bila diperlukan. Ketiga, tempatkan massa mesin las pada salah satu sisi bahan yang akan dilas, tambahkan elektroda pada panel penjepit elektroda di mesin las, pasang kemiringan elektroda sesuai dengan urutan bahan. Umumnya sudah ada tempat khusus kemiringan elektroda pada tang penjepit elektroda. Keempat, sesudah bahan siap untuk dilas, perlahan-lahan dekatkanlah ujung elektroda pada bahan yang akan dilas. Dan yang kelima, jarak di antara ujung elektroda dengan bahan yang akan dilas sangatlah mempengaruhi kualitas pengelasan. Bila jarak begitu jauh, akan muncul percikan seperti hujan bintik-bintik api, proses pengelasan pun tidak prima. Bila jarak begitu dekat, api tidak menyala dengan sempurna, serta tidak ada cukup jarak untuk tempat lelehan elektroda. Jadi jarak yang baik adalah 1/8 dari tebal elektroda. Yang keenam, dengan memakai masker pelindung atau kacamata las, Anda bisa memperhatikan sisi elektroda yang telah mencair, yang menyatu di antara dua bahan yang dilas itu. Perlahan-lahan gerakan elektroda ke sepanjang ruang las tersebut. Kemudian yang ketujuh, hasil yang baik waktu proses pengelasan bisa dilihat kala permukaan yang dilas berupa seperti gelombang rapat serta teratur menutup sempurna sisi yang dilas. Kemudian yang terakhir, sesudah selesai, bersihkan kerak yang menutupi sisi yang dilas dengan memakai palu. Periksa kembali apakah ada sisi yang belum sempurna. Bila belum sempurna, ulangilah sisi yang belum tersatukan dengan baik tersebut. Pada beberapa kasus, pada bahan yang telah dilas harus digerinda bila pengelasan tidak sempurna. Tetapi bila tidak fatal, kita cukup mengelas sisi yang bagian belum terlas dengan sempurna itu saja. Kemudian apa kelebihan dan kekurangan dari proses welding? Nah, di sini
Ada kelebihan dan kekurangan yang kami sediakan. Yang pertama, kelebihannya itu bentuk geometri yang sederhana dari bagian yang disambung memungkinkan penurunan biaya dan berat material, jam orang pelaksanaan, peningkatan nilai ekonomis dan produktivitas. Tetapi sedangkan kekurangannya, kualitas logam las berbeda dengan logam induk, dan kualitas logam induk pada daerah yang tidak terpengaruh panas ke bagian logam las berubah secara kontinu. Yang kedua, kelebihannya efisiensi sambungan yang baik, kekuatan dari sambungan las dan logam induk dapat digunakan pada temperatur yang tinggi dan tidak ada batasan ketebalan logam induk. Tetapi kekurangannya terjadinya distorsi dan perubahan bentuk deformasi disebabkan oleh pemanasan dan pendinginan yang begitu cepat. Bila areal pemanasan dipanasi dengan cepat, maka areal tersebut akan mengembang atau memuai. Jadi bagaimanapun juga deformasi dari areal las disebabkan oleh penyusutan pada saat areal las menjadi dingin. Bebas atau penyusutan menyebabkan terjadinya deformasi. Yang ketiga, kelebihannya geometri sambungan lebih sederhana dengan tingkat kekedapan terhadap udara, air, dan minyak lebih sempurna. Sedangkan kekurangannya, tegangan sisa termal dari pengelasan dapat menyebabkan kerusakan atau retak pada bagian las. Dan kelebihan yang keempat, fasilitas produksi lebih murah, berat yang lebih ringan, dan batas mulur yang lebih baik. Proses penyambungan dapat diselesaikan secara cepat dengan cara pemanasan setempat dan bergerak sepanjang sambungan mengikuti material untuk melebur dan membeku, yang mana akan disertai dengan berbagai problem. Sedangkan kekurangannya, kerentanan terhadap retak rapuh dari sambungan las lebih besar dibandingkan dengan sambungan keling yang disebabkan metode konstruksi. Apa saja faktor yang mempengaruhi kualitas welding? Faktor penunjang untuk hasil welding yang berkualitas. Yang pertama yaitu kebersihan las. Kebersihan las merupakan faktor penting dalam proses pengelasan. Beberapa yang mempengaruhi hasil pengelasan buruk adalah adanya kotoran, karat, dan cat. Jika ada kotoran, karat, dan cat dalam proses pengelasan, maka akan menghasilkan terak las tidak menempel dengan baik dan tidak mengalami pembakaran dengan sempurna. Selanjutnya yaitu kelembapan kawat las. Kelembapan kawat las dapat mempengaruhi hasil las. Ciri-ciri dari kawat las yang lembab yaitu saat memulai mengelas, api akan susah keluar dan tidak menyala. Selain itu, kawat las juga mudah lengket di objek lasnya yang lembab. Hasil pengelasan jika kawat las lembab adalah adanya lubang udara di dalam terak dan hasil las tidak rata karena api las mudah mati. Selanjutnya yaitu perpindahan dan jarak kawat las. Faktor yang ketiga adalah waktu perpindahan dan juga jarak kawat las. Pada saat proses pengelasan memerlukan waktu tertentu untuk menggerakkan kawat las. Hal ini dimaksudkan agar terak kawat las dapat masuk dan menempel pada besi dengan baik. Jika tidak memperhatikan waktu perpindahan, akibatnya penetrasi atau tembusan yang kurang dalam terjadi karena waktu perpindahan kawat las atau travel speed yang terlalu cepat. Selanjutnya itu settingan ampere. Faktor yang terakhir dalam hasil pengelasan adalah settingan ampere. Faktor ini sangat krusial dan berperan penting pada hasil las nantinya. Jika disetting terlalu tinggi, maka hasil las akan hancur dan mengakibatkan kerusakan dari settingan ampere. Akibatnya, settingan ampere yang salah adalah undercut atau lelehan besi yang berlebih, atau disebut dengan overpenetrasi atau tembusan. Hal ini terjadi karena terlalu tingginya settingan ampere sehingga besi atau logam yang dilas meleleh berlebih di pinggiran lasnya. Apa saja bahaya dari pekerjaan welding? Pengelasan adalah pekerjaan yang memiliki risiko tinggi seperti menghasilkan suara yang keras, dehidrasi karena lingkungan yang panas, sengatan listrik, cedera pada mata, posisi kerja yang tidak nyaman, kebakaran, bahkan ledakan. Pengelasan menghasilkan efek yang dapat mencemari lingkungan seperti debu, asap, dan polutan gas. Bahaya keselamatan dalam welding dan cara menghindarinya. Yang pertama yaitu paparan asap dan gas. Pencegahannya, berikan ventilasi untuk mencegah terjadinya penumpukan asap dan gas. Yang kedua, operator pengelasan harus selalu menggunakan respirator sesuai spesifikasinya.
Selanjutnya itu bahaya fisik. Pakailah APD yang sesuai seperti helm las dan kacamata las untuk melindungi kepala dan area mata pekerja dari panas, percikan api, cahaya yang intens, serta luka bakar kimia. Yang ketiga yaitu sengatan listrik. Untuk pencegahannya, yang pertama selalu periksa peralatan las dan penahan elektroda sebelum mulai bekerja. Selanjutnya, lakukan prosedur lockout takeout saat sedang dilakukan maintenance pada area industri. Gunakan teknisi yang bersertifikasi untuk memperbaiki peralatan las. Kemudian jangan menyentuh bagian logam pada kedudukan elektroda, terutama ketika terpapar basah atau hujan untuk menjaga jarak dan berhati-hati. Bahaya yang terakhir yaitu api dan ledakan. Untuk pencegahannya, rapikan area kerja sebelum melakukan proses pengelasan. Kemudian kita harus mengetahui lokasi evakuasi, pintu keluar darurat, serta letak alat pemadam api ringan atau APAR jika terjadi kebakaran. Oh ya teman-teman, berikut ini juga saya lampirkan beberapa referensi yang kami jadikan sumber materi dalam presentasi ini. Jika teman-teman berminat untuk membaca lebih lanjut, tinggalkan saja alamat email teman-teman di kolom komentar dan kami akan mengirimkan file PDF-nya. Terima kasih, semoga bermanfaat.